Hnub no los nag heev na, los nag tau ob peb hnub no ces me dej Naj Koos ntawm no mas loj thiab daj kawg kiag li na. Tab laj nyob ces kuv muab kuv lub koob thaij me me no coj los thaij video me me tso rau saum Facebook rau peb saib ua si na. Peb lub tsev nyob kiag ntawm ntug dej ntawm no xwb ces thaum tus dej no loj los ces yog lub caij los los nag no es thaum dej dub dub na ces tsw ntxhiab tshaj plaws na. Tiam sis yog thaum lub caij uas ntuj qhua es dej ntshiab ntshiab sov sov tsav tshav kub no ces yus kuj tau mus da thiab. Lub caij ntawd ces dej kuj ntshiab kawg nkaus thiab me me. Tus dej ntawm no los los nag ces daj thiab loj kawg kiag li. No yog qhov xim uas lub koob thaij uas kuv thaij no na. Kuv xav muag kuv lub koob thaij no, lub koob thaij no yog qhuav yuav tshiab tshiab thaum txog tsiab no xwb thiab na. Kuj siv tsis tau ntev thiab, tau ob peb hlis no xwb, tau plaub tsib rau hli no yom. Yog tias leej twg ho nyiam thiab muaj siab no los ho sau ntawv tuaj rau kuv, ces kuv mam li nrog tus phooj ywg uas ntawd tham, yog tias nej nyiam ces sau ntawv tuaj rau kuv, es tuaj nrog kuv tham thiab seb yuav hais tus nqi cas thiaj nej thiaj yuav tau thiab na. Tus nqi ces kuv yeej muaj na, kuv yeej xav muag li ntawd thiab raws li ntawd, rau qhov tias kuv kuj muaj chaw siv thiab kuv thiaj li xav muab muag mus thiab. No yog xim video na, yeej tsis tau kho li na. Quay tau li cas ces tsuas muab tso li ntawd rau saum Facebook no xwb na. No yog ib tsob xyoob na. Tsob xyoob no ces xyoob tuaj pos na, peb cog xwb. Cov nplooj no mas tshiab kawg kiag na, ntsuab xiab xwb na. Kuv muab los los nag thiab ces dej los ntub daim iav koob thaij ces pom me ntsis tsis tshua tseeb na. Nej pom ib qho dub dub ntawd lawm na.